¿Sabías que el estrés no solo afecta a tu mente, sino también a tus dientes? Muchos pacientes llegan con desgaste dental, dolor en la mandíbula o llagas frecuentes. Y la causa no siempre es una mala higiene. Muchas veces es estrés. Cuando estamos tensos, apretamos los dientes sin darnos cuenta. Eso puede provocar fracturas, sensibilidad o dolor dental. Como dentistas podemos detectar todas estas señales tempranamente y de esa manera poder ayudarte con protectores nocturnos o tratamientos dentales adecuados a tu caso. Tu boca también habla de lo que estás viviendo. Cuidar tu salud mental es también proteger tu sonrisa. Si has notado dolor articular al despertar o sensibilidad dental, agenda una revisión dental con tu odontólogo de confianza. Y tú, cuéntame, ¿ya sabías de todos estos síntomas? Platícame en los comentarios.